nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi rai u ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata 30 ya laban shani re, Jinghpaw shata Rada praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, tara mungga lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kun dinghku hpe hkra machyi ai kyang lailen nkau hpe galai shai lu hkra galaw shakut sa wa ga ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte shani shagu shamu shamawt nga ai anhte a lai kyang lailen ni gaw, anhte a kun dinghku hpe hkra machyi shangun ai lam ni nga nga chye ai hpe, anhte myit dum dum sawn chye ra nga ga ai. Anhte hta tinang kaw nna gaw, hpa n re kaji kajaw sha re ai hpe, ningrum kaw nna manghkang tam chye ai, ndai daram hte pawt ai ngu, tinang hku nna myit sawn la ai rai tim, maga mi a matu gaw hkam sha yak ai lam hpe shabyin shangun chye nga ai hpe, anhte ni myit dum ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau e, grau nna gaw dai ni na lamang hta e, kun dinghku kanu num myu shayi ni hpe grau nna madung da tsun mayu nngai. Anhte nkau kanu num ni chye tsun ma ai gaw, shi galai shai mat sai nga tsun chye ai. Hpa majaw galai shai mat ai hpe gaw, anhte hpa n myit yu ai sha tsun chye ga ai re. Tinang hta mung hpa galai shai wa sai kun ngu ai hpe, anhte mung myit yu mai nga ga ai. Anhte amyu shayi num ni myit dum ra ai gaw, sumtsaw sumra ten hta gaw, pawt ai, shalu ai ten ni hta pyaw pyaw hte asawng la let myit pyaw lam lu la hkat ga ai rai tim, kun dinghku di ai prat hta gaw, jahkring hkring pawt shalu ai lam gaw, ma zawn re ai, n kunghpan ai lam ni gaw, ahkying aten hta hkan nna, chye na ya ai lam n nga ai masha byin tai wa chye shangun nga ai re. Bai nna, anhte nkau amyu shayi num ni gaw, gara masa lam hta gaw ningrum ningtau hpe hpai nep lu ai, gara masa lam hta gaw jahte tam yang tinang a mara rai na re, gara gaw chye na ya ra ai ngu ai hpe anhte ni myit dum ra nga ga ai. Dai zawn rai nna, n chye na ai sha, tinang a myit hta hkam sha ai ngu ai hte sha, tinang a ningrum ningtau wa hpe jahte tam ai nga yang gaw, anhte kun dinghku hta i, madu jan hte madu wa lapran, htuk manu pri nem ai ten hta grau nna, n htuk n pri nem ai ten gaw grau law wa na sha rai nga ga ai. Ndai zawn, n htuk n pri nem ai lam gaw, tinang a ntsa, ningrum ningtau wa kaw na lawan wan, jin mat wa shangun chye ai re majaw, kaji kashaw sha re ngu, n mai sawn la, n mai myit la nga ga ai. Dai hta sha n-ga, anhte hta byin chye ai gaw, tinang a ningrum ningtau hte ga law ninggyet hkat sai nga jang, tinang maga na, n shanem lu ai, n shayawm lu ai, shi hpang maga shayawm ra ai ngu ai myit hte n mai myit la nga ai. Dai hta e, kun dinghku hta e pri nem na matu gaw, num ni hkrai shagrit shanem shayawm ra ai ngu tsun mayu ai lam gaw n rai nga ai. Rai timung, nkau masa lam ni hta gaw, tinang maga shayawm yang she, tinang a manu grau lung wa nna, tinang a hkam sharang chye na ya ai lam tsaw wa ai sha n-ga, kun dinghku kata kanawn mazum lam mung grau nna kaja wa na sha rai nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, ningrum ningtau a kanu kawa kahpu kanau ni hte seng nna tinang maga shayawm dat ai rai yang, ningrum ningtau gaw tinang a ntsa prat tup masat masa galaw tau chye ya wa lu na sha rai nga ai. Dai zawn sha, ga tsun shaga shahta jai ai ten hta ningdang hkat nna, myit hta sindep sinla byin ai ten ni mung anhte hta nga chye na ga ai. Ndai zawn re ai ten ni hta tinang maga kaw nna hkam sharang dat na ngu ai lam ni hpe anhte myit lu myit yu ga sai kun? Anhte law malawng gaw hkam sharang kau na ngu ai hta, ngai jaw ai ngu ai tinang maga myit la nna pawt singdawng ai ni gaw grau law na re ngu mu mada ai. Dai ten ni hta lahkawng yan hta maren masin pawt singdawng hkat nna, langai hte langai shayawm hkat ai lam n nga jang gaw, pawt singdawng hkat ai lam grau sawng wa ai ten, n byin gring ai langai hte langai n ju n dawng ai lam ni du hkra byin wa chye nga ai. Ndai zawn, ga law ninggyet hkat ai shaloi, tinang maga dang la mayu ai myit ni law wa chye nga ai majaw, shut ai lam ni mung lawm wa chye nga ai re. Ndai ten ni hta anhte gara hku nna hparan ra na ta? Dai gaw anhte pawt singdawng ai hpe htinghkang lu na matu gaw, grai nan ra ahkyak nga ga ai. Masin pawt ai hte tsun ai lam hpe jahkring kau ra ai. Myit hta asim simsa wa ai shaloi, shada da bawng ban jahkrup la ai gaw grau nna galaw gring nga ai re. Dai hku n re sha, pawt nna tsun shaga ai, pawt ai hte ginhtang ai, pawt ai hte dawdan ai lam ni gaw n kaja ai mahtai hpe sha jaw ai sha n-ga, tinang a ningrum hte tinang a lapran kanawn mazum lam ni mung hkra machyi chye nga ai re. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, dinghku hta kanawn mazum lam hta hkra machyi chye wa jang gaw, kun dinghku hta kaja ai akyu ni hpe shamat kau ai hte bung mat wa chye nga ai. Bai na langai byin chye ai gaw, sumtsaw sumra hten hta gaw, shi hte seng nna kaja ai lam sha myit ga tsun ga, rai timung, hkungran la, kun dinghku de ai hpang hta gaw, tinang a ningrum ningtau n kaja ai lam hpe sha mu mada myit lu tsun nga sai kun ngu, anhte myit yu mai ga ai. Dai hta sha n-ga, anhte num nkau ni hta tinang a ningrum ningtau wa a n kaja ai lam, kun dinghku kata lam ni hpe shingdu shinggan, shatan nhkan tsun chye ai ni anhte hta law law nga na ga ai. Tinang a ningrum ningtau n kaja ai ngu ai lam hpe manaw manang hte hpawng tsun shaga ai, bai nna ya ten hta nga jang, Facebook hta group hpaw nna tsun shaga hkat ai lam ni galaw chye na ga ai. Dai zawn sha, lai kyang bung ai langai hte langai tsun hkat ai na wa jang gaw, ndai lai kyang ni gaw jung wa nna, shanhte hte hkrum shagu ningrum ningtau a gawng kya ai lam ni hpe hkrai tsun jahpoi chye wa chye nga ai. Ningrum ningtau chye wa ai shaloi gaw, shi a ningrum ningtau jan a kata lam myit masa hpe mu kau jang gaw, tinang a ntsa tawn da ai hkungga manu shadan ai lam ni yawm mat chye wa ai hpe anhte ni myit dum ra na ga ai re. Dai hta sha n-ga, ningrum ningtau wa a myit hta tinang hte shani shana rau nga ai ningrum ningtau jan hpe myit hte hkum rau kam na ngu ai gaw, yak mat sana sha rai nga ai. Ga nau n shaga mat ai kata lam masa ni hpe n tsun kam ai, n kam bawng ban ai lam ni hte kanawn mazum ai lam ni hpe mung sadi hkang kau ai shaloi gaw, shi a katsi katsang rai mat ai hpe hkrum wa chye nga ga ai re. Dai majaw, tinang a prat tup na rau nga ai ningrum ningtau a gawng kya ai lam hpe tsun jahpoi shatan hkawm ai lam hpe mai byin ai rai yang gaw, koi gam ga ngu tsun mayu ai. Ndai gaw anhte a dinghku ngwipyaw lam hpe shamat kau chye ya ai majaw, sadi ra na ga ai. Bai nna, kun dinghku hpe hkra machyi chye ai ngu ai lam hta, tinang a ningrum hpe tinang byin shangun mayu ai hku galaw shakut shangun ai lam ni mung lawm nga ai. Anhte kanu num ni gaw, rikawp tara nga ai wa rai yang, tinang a ningrum gaw arung arai lama ma hpe lang ngut jang, shi shara hta n tawn da ai rai yang, masin pawt ai hte tsun shaga ai lam gaw nga na re. Dai hta sha n-ga, tinang gaw manaw manang ni hte shinggan de hkawm chyai ai lam ni n nga tim, ningrum ningtau gaw manaw manang ni hpang de shinggan pru hkawm ai hpe n hkap la lu ai, hkum pat ai lam, manaw manang ni hte shinggan pru hkawm shagu, manghkang tam ai hte hpang de dai zawn n pru hkawm hkra shakut ai lam ni mung anhte hta nga nga na ga ai. Ndai masa hta anhte kaw na myit sawn ra na gaw, shinggyim masha shagu gaw tinggyeng wang lu wang lang ahkaw ahkang ngu ai nga nga ai hkrai rai nga ga ai. Ningrum a nga sat nga sa lam mung nga nga na re. Ningrum hte tinang hte gaw n bung ai shai hkat ai lam ni mung law law nga na re. N bung ai lam ni hpe tinang gaw n ra ai majaw ngu ai ga hkum, shi hpe rikawp tara grau kaja na matu ngu ai hkum pat ai lam rai jang gaw, ningrum kaw nna tinang hpe myit htum mat wa nna, dinghku hpe mung hkra machyi wa shangun chye ai re. Shi a lai kyang hkawm sa nga sat nga sa lam ni hpe kun dinghku de ai ngut ai hpang she galai shai shangun na gaw n mai nga ai. N hkungran shi yang, shana le hkawm chyai ai kyang nga ai wa gaw, dinghku de mat timung le hkawm na sha rai nga ai. Ndai lam ni mahkra hpe dinghku n de shi yang myit yu ra nga ga ai ngu sha tsun mayu ai. Dinghku de sai kaw nna galaw jang gaw, manghkang n byin hkra, myit machyi hkra n tsun hkrup na matu, anhte sadi ra nga ga ai. Ningrum ningtau a n kaja ai lai kyang ni gaw ngwi ngwi yawm wa lu ai masa lam ni hpe anhte ni karum shingtau lam tam la ra na ga ai. Anhte a kun dinghku n htuk n pri nem jang gaw, gara hku nna pri nem hkra kanawn mazum lam galai shai la na ngu ai mahkrun ni hpe anhte tam sa wa ra na ga ai. Dai hku n re sha, langai hte langai myit n dik ai myit hte hkawm sa ai rai yang, lani ni mi hta gaw anhte a kun dinghku hka bra ai lam de du wa chye nga ai re. Dai re majaw, tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte a kun dinghku hpe i, anhte kun dinghku madu jan madu wa lahkawng yan pri nem hkra galaw nna, kashu kasha ni hte nga ngwi nga pyaw ai kun dinghku byin tai hkra galaw shakut sa wa ga law. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw shiga hpe hkam madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang jawm sum ru ai hta, The Fruit of Abiding, Hkristu Yesu hta manoi nga ai abu asi ngu ai ga baw hpe la ga. Hkristu shanung ai hte shi a atsam hpe hkam la ai gaw, ndai dinghta prat hta kaja ai asi si shangun nga ai Hkristian marai hkum shagu gaw, tang du ai sak hkrung lam hpe ra sharawng ai hkrai rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 5, ngai gaw tsabyi rung madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakyen ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, nga nna Madu Yesu tsun da nga ai. Anhte gaw anhte a sumsing lamu na Wa Karai Kasang hta manoi nga nna, shingbi ai n-gun atsam hkam la ai hpe shawng n galaw ai sha, kaja ai bungli Karai hpe shagrau ai bungli ni hpe shadu kanawng galaw nna, abu asi tam ai hpe ya sha sha galaw chye nga ga ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 1 kaw na 5 hta Madu Yesu tsun da nga ai, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga nngai, nye Wa gaw tsabyi tsun madu rai nga ai. Ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe gaw shi krum kau wu ai, asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga, san kau ya wu ai. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga majaw, ya e pyi atsan apra rai manit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n chyun n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu na ai zawn, nanhte mung ngai hta n chyun n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lahkying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law wa si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Karai Kasang a salum gaw, anhte shani tup, shani shagu noi nga nna, shara rai nga ai. Kamna zawn n nga ai, anhte gaw Karai Kasang a hpring tsup ai, kaja ai, n-gun rawng ai tsabyi ru hte shani shagu matu nga lu ga ai. Jahpawt shagu anhte yup rawt wa ai aten hta, Madu Yesu a atsam rawng ai hkungga hte jawm bawn let, anhte a salum ni hpe Wa Karai a matu hpaw da lu ga ai, hkap tau la lu ga ai. Anhte yup rawt nna, lagaw ndaw ni ga hte hkra ai hte rau, kaja ai bungli ni hpe galaw na malai, Wa Karai a tsawra ai hpe shawng hkam la ra ga ai. Karai Kasang hpe daw jau na matu, ahkaw ahkang shawng la na malai, shi kawa anhte a matu hkyen da ai magam bungli masin ni hpe shawng madung shangun ra ga ai. Kaga masha ni hpe Yesu hpan hte anhte a atsam hte woi sa na malai, shanhte hte si mani ai hku brang lang tsun shaga rau nga ai gaw, grau kaja nga ai. Dai shaloi, myit htum myit kaji rai nna, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hpe ra kadawn nga ai ni hpe hkrum wa na re. Kasa Yaku daw kaba 2 daw kaji 26 hta tsun da ai. Kaning rai nme law, dai hkum tsaw hta wenyi n rawng a yang gaw, chyasi rai nga ai zawn, dai makam masham hta mung magam bungli n lawm yang gaw, chyasi rai nga ai. Na a hkum hpe mauhpa tsabyi ru rai nga ai Yesu hta matut noi da u. Shi hte rau kanawm bungli galaw ai lam hpe daju ka-ang da u. Karai Kasang hta manoi nga ai lam chyu sha, na kamsham ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi a galai shai rawt jat wa shangun ai masam hte hpring nna, ging ai bungli ni hpe shamying shapraw na ra ai. Dai ni jang, Karai Kasang hte tutnawng ginlung jawm bawng nga ai hku nna lawt lu ai hte, tsawra ai hpe hkam la lu u ga. Anhte akyu hpyi ga langai. Hpung lagung gaw, hpung ru hta noi nga ra ai lam hpe sumru yu ga. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 5 hpe madat yu ga. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga ai, nanhte gaw lagung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Lahkawng, ga san loi mi san yu ga, na hpang maju hte rau kanawng nga ai lam hta lai nna, gara lam ni hku nna mai kaja ai bungli ni hpe galaw shakut sada. Na asak hkrung lam gara daw ni hta Karai Kasang hte grau matut mahkai ra nga a ta? Masum, Karai Kasang a lahpyen hta ban sa la na matu aten la ga. Bungli bungsi ni hte kaga masha ni hte kanawn mazum ai aten ni law law nga na re. Ya gaw, Karai Kasang nan hte kaja wa ni htep shanu nga ai hpe myit maju jung nna, shi jaw ya, madun ya ai, tsawra ai hpe hkam la na matu hkyen ga. Shani shagu, anhte galaw ai bungli ni hta ahkyak dik, atsam rawng dik ai hte kaja dik ai gaw, Karai Kasang hte matut manoi nga ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe daw jaw ai ngu ai hta, shi hpe tsawra ai ngu ai hpe grau saw nga ai. Anhte a lata amu bungli ni hta, anhte a salum ni hpe grau ra nga ai. Shi a tsawra myit gaw lamang n nga ai sha, du sa chye nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni shanhte a Kawa hte rau kanawn mazum ai lam gaw manu dawdan n lu nga ai. Mungkan a bungli galaw ladat ni hpe, Karai Kasang hte nang a lapran na kanawn mazum hku hkau ai lapran hte hkum shang wa shangun. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang galaw zungki mahkawn dai, lama rai yang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Miwa mung Tingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Zingun lawk lahkawng kaw shanu nga ai, Agu Mangshang Hkawbawm hte Ashawng Zung Nam, kasha ni Mangshang Sau Luk, Mangshang Sau Zung dum tam sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn dang ai. Munggu jau Aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, Bangsak mare na makyin jinghku ni yawng hpe galoi mung marit madum nga ai, kahpu kanau makyin jinghku ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, du nga ai shara kaw nna madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dang ai. Shawng de Sinpra mung Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai Hpakan Mamaw Bum mare kaw shanu nga ai, ngai shayi sha kahpu rai nga ai, Hpupawk Nbang Sinwa Naw kun dinghku nta masha ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, hpupawk galaw nga ai magam bungli ni yawng masan sa u ga matu hte, hpupawk mung kun dinghku hta katsi kaja chye madun ai kawa byin tai nga u ga, marit myit dum let kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpyi shawn dang ai. Sakhung Mungdaw Lungchawn ginwang kaw shanu nga ai Rosa Bawkra kaw nna, tsawra ai ningrum ningtau wa salang kalum ban Labang Gam, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, shi a shawng lam mahkra hta Madu Karai Kasang Wa lam woi ya nna, sasana magam bungli hpe hpung masha yawng a ntsa, tsawra myit kaba hte woi awn zinlum lu u ga, sasana magam bungli hte rau, kashu kasha ni hte ningrum ningtau jan hpe mung, Madu Yesu a mungga hte maren, woi awn sa lu ai, Hkristan htinggaw ni kasi yu la lu ai, Madu a shangun ma rai u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Bawkra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lam Ma Rai Yang ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Salali sawmai uda shara na, sagu ram wa rai ya, hkum tsawm dik ai, sagu hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai, u tsawm ai nampa sang kaba ni hpe, singa ai wa rai ya, u tsawm dik ai, nampa hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hpang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na. Hkru hkraw ai sai bru dang hkra lam ntsa, bu hkawm nga ai nye mye, hkring sa shara, hka shing nga, nye mye hta karan lang ai. Hten za masai nye prat a, masin salum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a, masin salum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Tsawm ai nampa sang kaba ni hpe, singa ai wa rai ya, u tsawm dik ai, nampa hpe ngai hpai, madu hpang de ngai sa na nngai. Rai tim, ngai hta hpang nga, ngai hpa mung lu, ngai hpa mung su, ngai kaning di na. Hkring hkraw ai sai bru dang hkra lam ntsa, bu hkawm nga ai nye mye, hkring sa shara, hka shing nga, nye mye hta karan lang ai. Hten za masai nye prat a, masin salum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Hten za masai nye prat a, masin salum sha, wa hpe ngai ap ya, o hkap la ya re. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.